Bonjour. Je sais que tu sais et tu sais que je sais. Mais aujourd'hui, je ne suis ni un prince, ni Jivago, ni son Altesse. Je suis dans un lieu mythique où je me suis vu grandir. J'ai commencé à l'âge de 4 ans, 5 ans, à reconnaître cette fenêtre, à reconnaître sa porte, à reconnaître le parterre. Regardez comment il est usé. Il a mon âge. Il est plus vieux que moi, bien sûr. تيقولوا بالعربية الدارجة تيمشي الزين أو تيبقى حروفه. Alors أنا عبدك إذا تقبتيو مني هاد المثلة ديال اليوم تيمشي الزين وتيبقى حروفه. شو هاد الزليج هذا ما غزال ما فن. Il souffre, mais on ne peut pas le restaurer plus que ça. Et cette dame qui a ce palais, pour moi c'est un palais, pour les autres c'est peut-être rien du tout. Regardez, elle a fait ça avec beaucoup d'attention, elle a tout réparé dans les petits détails, et ça me touche profondément. Et je suis venu ici en pèlerinage dans cette maison mythique qui me laisse rêveur, qui me rappelle mon enfance, qui me rappelle la présence, qui me rappelle mes parents, qui me rappelle tout ce qui est beau et qui me rappelle que les Marocains ont une origine. ما جيناش من الخلا، حنا ناس عندنا واحد الثقافه، واحد الحضاره، واحد الاصل ما يعرفوا هي المغاربه بنفسهم. شوف هاد الجليسه هادي ومحلوه، شوف هاد السقيقيه avec ce bruit tendre, les oliviers autour, c'est la paix, c'est le calme, des portes بالارتجاج ديالهم, des mille décorations, des choses étudiées à la lettre. Je reste un petit peu épris par cet artisanat marocain. Et là, la porte qui est restaurée dans sa totalité avec الخوخة ديالها. هذه ماشي عورة. كاين الخوخة اللي الباب بلا خوخة وكاين الباب اللي بجوج الخوخات. هذه باب بالخوخة ماشي عورة، تيعيطوا لها باب بجوج الخوخات ديالها. ولا طلعت شي شوية وحبيت la discrétion حتى واحد ما يدخل لعندي، عندي وسيله باش تنشد عليا. وهاد القريقيه هادي الا دخلتها وشديتها ما يمكنش بابا يحل شي واحد. وهنا عندي هاد الباب عاود غزاله تيمكن تشد عليا بالسقطه واللقطه. شوفوا هاد الغزاله من باب فيها هي hop là تحلت. هذه هي السقطه واللقطه، هذه الفن ديال البيبان. وانا معشوق في هذا الشيء هذا، وهذا معشوق في هذا الفن لانه انا مغربي وانتم مغاربه وتتحبوني وتنحبكم. Alors, Marocaines ou Marocains, restez dans nos habitudes, dans nos traditions, respectons, restaurons, croyons en notre Maroc. Il est bon et je le crois. Alors, vive les Marocaines et vive le Maroc.